Jeremiah 29:11. For I know the Lord's plan I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Teiso vi we, puotei kevi, bavüdo kevi hakoha khapie u ketsü la, therietho nu thetse therhu, zapu zayie pete khapie Ukepenuopfü tsüshüya. Thie u Angamimia Students' Union-e 50 years mu 75 years of ELECA and 50 years of ASU into being. Süha nko celebrate chü vor di thie teisozha hau tsoliete. I will invite God in the midst of our presence today. Mu vorkeba kephrünuoko pete, u zuonuopfüko, u pethazhütuo vorkeba pete u welcome chüpie, zekele süha chüshüya. Nko compere program phrüshüwate, süla a program phrü la ba hote. Tse puotei khapie nko tsali krütanie, Ili Vilaze Kengurüse mu Ino Vibi Chuse, unie tsüshü di unie bu nko ta ze Jisu lie chüliecie ikecü tsali hau kelilietuo. Nko pete keze se thalie di, tsali Jisu lie chüliecie hau kelilietuo. Tsiedo, uko program-u be ketho tsü za shü, süla nieko bu mhale kemezhie nu chaya. Uko invocation, ino Zhavi Kere, Pastor, Kiwema Baptist Church, bu theja chapie uko tsükelie chülietuo. Angami Students Union Biennial General Conference 29th Session. Thenyi, nyi kezhü, teicie 75, teicie 50, kesa di nyi kezhü tei hau nu, a kieshü di a bu rei vor di theja lieliekevi puotei hau pie a ketsü la, therie nu President puo ze ketsie do di mhachükeba peteko pezie we, mu nieko la nei we kecü kenei die sü se vor di nieko petsoshü. Kelukeshü, a thuo a za nu rei, a kehou za nu rei, hie krotho hauha la cha vor we, nieko la Kepenuopfü ki u mezhie melou vor we kecü süsü rei se di nieko petso sashü di keze theja lienyü di sü se di nieko petso sashüya. Kelu sashünyü kecü thie special guest, u krünuoko, u zuonuoko, u teiu zha chüse chüpfü di vor di he pele mu chathashütuo di vorkeba peteko la u nei rükrü sa we kecü süsü rei se di kelukeshü süsü rei saya we. Thie uko keze di leshü kephrümia kehou haicü puo nu Niepuu rüsuo satuo kezhü hauha la u nei rükrü di hie kenei pfü vor di nie mhodzü nu Kepenuopfü mhodzü nu rei u neikecü zhapu se di nie petsoshüya we. Puotei hau nu theja chaketa mhodzü a ketho die puo sa phrüsashü di uko keze kecha chülienyü. Tsaliko 105 nu pukecü, Jihova tshelie, puo die puo cayieu rei sishü. Khuso 6 ketso zo a va puo phrü zo keshü di, uko hau rünyü di keze theja liekelie sü chütuo we. Jihova tshelie, nie Jihova tshelie, puo kemesa chünunu. Ukepenuopfü tshelie, puo kekuo keba tei bu nunu puo tshelie. Puo mhatho kezhako la puo tshelie. Puo kezha ze di puo tshelie. Kecü khu di puo tshelie. Luo kekhu mu harp pe di puo tshelie. Tambourine, vü, tsiu u do huo di puo tshelie. Puo rhükechü bu pe mu luo khu di puo tshelie. Cymbal kejopie puo tshelie. Cymbal pfhechü kemeyie sepie puo tshelie. Keha kenyi pete bu Jihova tshelie. Jihova tsheliecie. Thelayo. Keha kenyi pete bu Jihova tshelie. Jihova tsheliecie. Niepuu die, Niepuu bu puo die phrükelie, kerünyü chükelie ha pete mho gei ja shülie thenyü, kecha chülietuo. Tei mu kijü peteko chükeshü Kepenuopfü, sietsenu ketuou sü no, keha kerhei, kemele, melekemo, kengu, ngu tsoliekemo pete chükeshü Kepenuopfüu. Mu hieko Kepenuopfüu, n pezie we, thie puotei kevi, puotei kemesa hie kecü puo khapie hie tsü di. Thie Niepuu hie bu vor di Angamimia leshü kephrümiako krotho hau ze di hie neiliecie. Krotho hau ha, u neikezhü tei hie kecü puo nu, puoteiu re kecü puorei ze kese ba. Sirei Niepuu no ngukemezhieu n kekuo bu se di rükhie rügo chathashü, mhasi rei khapie tsüshü, kemecie rei khapie tsüshü di, hieko bu menuo di, mhako kese menuo pie, hieko teiko, hieko programko chü khrielie zhükecü ha la n pezie we. N do keviko khapie u tsüshü di u bu n neiliekezhü ha pete gei ja sashü di u bu n kepele kelhou nu sürüle sa di, puotei hau nu n theja pfü di, kevi chüpie n zapu chülieketuo la, no japie kerheiro peteko tsüshükelie sü chüliecie. Niepuu hieko keze di puotei hau nu, mhodzü nu keler hau nu, hie krotho hau la n ki hie mezhie meloya we. Puotei hie kecü puo nu n za kemu n rüsuokezhü, Niepuu kidepuorei puo ma rei shi. Niepuu puotei rei pie hie keta hai takecüu nu rei, hieko bu n rüsuokelie tei puo chüpie hieko tsükeshü hau la, n kidepuorei n pezie shi. Niepuu, no hieko kekhrie süko sü rükrashü di hieko n thezie we. Niepuu no kethezie ha lieliecie, sidi japie n kuonuoko, n nuonuoko mia puopuo kecüko peteko tsükeshü chücie. Thie sierkezhü phou hauha, sodu krütako te, sodu themia chathashüketuoko te. Niepuu no kesikele khapie u tsü di u bu u dojüko chülie zhükecü ha peteko la rei n pezie. Niepuu leshü mhasi tsatie zo mo di, ruopfü ketsatie, kepeleu nu chü peco mu sürüle sa morokesuo la nu lekevi haikecü rei pie krotho hau gei shü di, uko bu puotei haikecü puo nu Kepenuopfü Jihova rüsuoliekezhü, Kepenuopfü Jihova tsheliekezhü, hauha kidepuorei puo mare mu vi shi. Niepuu no hauha pete mho gei jashücie. N kemiatho mhiu bu mehoshü di, no japie uko tsüshü. Niepuu kekuo khapie tsüshü di u bu dojü chükelieu, n khrüpreiu nu, n die zeu nu, kediethou nu, u zhako chülie, u dojüko chülie di, thie u dojü chükelieu se pa di sodu, Niepuu n zhapu kechüu nu krüta chü di, themia chathapie ketho chau nu, kemezhü chau nu, n kepeleu nu shükelie chüketuo la no ngumezhie di japie krotho hau gei shüshükelie chüliecie. Niepuu se therie nu thela ketso, n ruopfü bu hieko ze ba, Niepuu hieko peteko kese se ba di, n thejau bu hieko pete gei vorkelie chüshücie. Therie nu thela ketso mha peteko khapie n peleshü di, Jisu za se di ngukemezhie theja chashü we. Amen. Tse puotei khapie Eli Viano Altu, Education Secretary ASU tsüshütuo, süsieu special number Phesama Students Union, kesie so di puotei selie rei vi. Jihova tshe we. Tsiedo, Ketholeshü Bible phrüpie keza kenyü liro, Mhakechüko thuthe 13, khusokhu 36 nunu 40, puo tsügei cayieu, Paul mu Barnaba Antiok nu kevo. Kekreilamonyü David-e Ukepenuopfü medo ze di, puo thuo puo teiki themiako lie chütuo di sie, mu puo puo nuoko ze di khruwa, sidi cie rieta. Derei Ukepenuopfü kesia nunu puo chü perheikelieu cie rieta mo. Süla a kezeko, nieko si tuoliecie. Themia süu geinu kephouma vakelie se nieko pesiya. Siro nie kehoupuorei Jisu pelekelie la nu Mosa zhou nunu phrishülie kenjükecü kephouma pete phrishüwate. Siro thiedzü siedzekesiko pupie kezhüko bu nieko gei vor molieketuo la nie kireiliecie. Tsüketso. Uko tsie liro mha kengukecü tei pebalietuo. Mu hau hanu u Angami kephrünuoko krotho kesekoe vorkeba delegatesko ki kepesi keshü puo. Jubilee za nunu mha kengukelie, thie mha kengukelieko se charity chüketuo süha se nieko pete petsoshüya. Sikecü la nieko bu, nieko lekho kese pemu pesu zashüya, nieko ki chashüya. Mu uko thie uko suokhrie chü di vorkeba u zuonuoko, AWO president pfü bu ser di uko mha kenguketuoko la kecha chükelie chülietuo. Teiso vi we, thetse therhu pete pie kerükrietho Kepenuopfü tsüya we. A bu kecha chüketa mhodzü die tsayo puorei pu mo di lataketuo süsü khriete. Süla a thuo a sünu a za nu cu a ze kejiedu di mhachü keba süko za nu kenei se di, u Angamimia nuonuo leshü kephrümiako pete siro thepie pfü ba. Merei bu se bayakezhako süsü, pete kelushüya we. Thenyi tei hau nu Kepenuopfü bu, kerükrietho Kepenuopfü bu ja phipie, u Angamimia nuonuoko pete tsüshükelie chüliecie. Siro cie nko mha khapie Niepuu thezie tuo di se vorkebako kenguketuo la a kethezie kecha puo chülietuo we. Tei pesotho geinu hieko peteko khrie mu rügo se si bayakezha rüdi rülieyakemo kekhrie n chükepfü Kepenuopfü. Tsiedo le motuokecü puo nu vor di hie nuonuoko program kevi, Jubilee tei puo ze kesekecü nu hieko bu, hieko u zuonuoko bu rei vor puotei kezha hanu theja ngulietuo kezha hako la n za tse kekralie lho ba we. Niepuu no puotei kezha hau nu, Jubilee tei hau nu hieko nuonuoko bu, Niepuu kenourhe kezevi mu, phiha puorei n ki tsa di tuo sashükeliemia chü phrecie. Siro no ja phipie hie nuonuo hako mia puo kecü tsü di, uko bu mhasi mhale cha nu zo shierei mha kehoupuo nu rei no, uko kekhro chü mu uko chatha di uko bu nu keviu chükelie chücie, ja pie peteko tsücie, siro tsiedo hanu kerüsuo nu kekrotho di vorkecü rübei zo monyü, no mhaphro mhaza shükiraka kishükinyi kekra pie hieko tsüshükezhako, hieko süsü cie bavüdo hau nu süko se di n thezieya. Siro siliekecü uko hau se di, kengukelieko se di mha kevi kecü nu, süsü pevoketuo, khashüketuo siliete. Süla hieko bu rei, hieko kevitho pie n thezieshü mu, khakeshüko bu theja ngulie mu, mha hakoha se di, n zayieu la nu mha kevi chükecü nu, chü pezha pecha sakelie chüliecie. Khakeshü pete gei rei no jashü, siro vor hanu kekrothokelieko bu rei, Niepuu khakeshü geinu, süsü ca mereketau monyü, kemephro kemevo, kishükinyi chü penei pekrapie, mia puopuo kecü tsücie, kenguketa mhodzü mu, kengushüta di merei chüshütuo kecüko rei no japie tsüshücie. Mha hako pete se di, a rhalieketa kelakelie Niepuu Jisu za nu cha we. Amen. Nko Angami Students Union krotho hau tse mu rhu di vorkecü la nieko pezie we mu, hieko rei nieko vorkelie la hie nei we kecü zasi kecü puo se di nieko pesishünyü, nieko za kiekeshü ki nieko pezie rei, nie ba nunu si thashü di volunteersko ze kese liro vi seketuo se di nieko ki chashüya. Uko kerieu nu liro tsiedo ketho die se vor di uko ze kezashüketuo kepethau Kethoshü Aniu Kevichüsa puo puotei puo za merei se ba rei, uko puo va si kevo ki puo nei shie di, uko die meliewa mo di vor di tsiedo uko ze kepekro keba la u nei we kecü zasiyo puo se di puo pesishüzhie. Kepethau Aniu liro uko pete rei puo si bate mecie puo Ravi Zachariah International Ministry nu lietho chü vor di tsiedo geinunu rülite. U themia kehoupuorei puo die rünyükecü süsü u nei süya, kepethau no vorkecü la n pezie we. Tsie va liro uko suokhrie chü di vorkeba uko Angami Women Organization President kepethapfü Neilhouzono Nagi. No rei vorkecü la u nei we kecü zasi kecü puo se n pesishüzhie. Siro kepethapfü ze di vorkeshüko, puo colleaguesko, awo sü chü di vorkeba kepethapfü colleaguesko rei nieko pezie rei va puo sie thashü di volunteersko ze keselietuo mo. Siro, tsie va liro, kepethau Zhavi Kere, tsiedo vor di uko kehou hau la Kepenuopfü ki kekhro theja chakeshü. Eno Zhavi Kere, Pastor, Kiwema Baptist Church. Kepethau n pezie we. God and God alone created all these things we call our own. From the mighty to the small, the glory in them all is God's and God's alone. God and God alone reveals the truth of all we call unknown. And all the best and worst of men can change the master plan. It's God's and God's alone. God and God alone is fit to take the universe's throne. Let everything that lives reserve its truest praise for God and God alone. God and God alone will be the joy of our eternal home. And He will be our one desire. Our hearts will never tire of God and God alone. God and God alone is fit to take the universe's throne. Let everything that lives reserve its truest praise for God and God alone. God and God alone is fit to take the universe's throne. Let everything that lives reserve its truest praise for God and God. Let everything that lives reserve its truest praise for God and God alone. God alone. Theja chakeshünie, Eno Zhavi Kere, Pastor, Kiwema Baptist Church mu AWO President pfü, nie pezie nie theja cha pie u kephrünuomia krotho, u kephrünuomia u delegates chü vorkebako tsükeshü la. Ilivia no Altu Education Secretary ASU ketho die phrükeshü la n pezie. Uko Phesama Students Union mu Kiwema Students Union tsali kezivi thenu hükeshü. Uko prepare chüpie uko bu devotional speaker uko ketho se a nieu kevi chüsa die rünyüketuo. Süko la nieko pezie, kepethau ketho se a nieu kevi chüsa, he is one of the most prolific speaker of our generation. Mu puo thie vor di uko pethashütuo keba. Hauha nko thie vorkeliemia theja kepfütho, kepethau puotei kezhako n thuo chü se chü di se ler vi. Jisu Khrista, u kelakelieu za nu tsiedo vorkeba pete kelhou shüyawe. Mu a puotei kevi hauha, uko ASU krütako, mu mha se kebakoe puotei kevi hauha khapie a tsükeshü la, uko rei pezie kecü pie rei sa, uko pesi shüyawe. Tsiedo, nko devotional service hauha Students Union nu puo kehou kezha puo nu devotional service sikecü puo bakecü hauha zo shierei mha kevi puo nhie kecü le, mu süla krütako zo shierei pezie. We uthuo doni ni le rhü medo ba zo shierei Kepenuopfü kekhruohi, mu Kepenuopfü mhasi sa mo di nu mhapuorei chülie mokecü hauha uthuo u remind chü laliekevi puotei puo nhie kecü le, mu Kepenuopfü die nunu u chatha laliekevi puotei puo ngukelie hauha la zo shierei Niepuu rei pezie we. A ro tsiedo vor tsolie di nu a thuo a kerei rei za tha. Kekreilamonyü a ro students conference mu youth conference puo nu vota zhü casual za di a kesewate. Khriesarümia donu ro casual zalie rei vi nhie sidi nu vor ru. Nieko mia pete coat se tie se mu formal se batakecü la, keduo puo underdress za bate mo di a kerei tha de nieko bu le kekrüwa hie nu di nieko ki chaya. A tsiedo pushüketuou liro, a die pu rei chalie lho, derei kezütho nu, verse yopuo, Mhakechüko 13, thuthe 13, khusokhu 36 hanunu, cayie se se kezashünyü tha. Kekra die nu liro, Acts 13:36. And David served the purpose of God in his generation, isi. Tenyidie nu liro David-e Ukepenuopfü medou ze di, puo thuo puo teiki themiako lie chü ba di siata, isi. David served the purpose of God in his generation and fell asleep. Mu pukecüu kekra tsa sü u Tenyidie nunu puta zotuo, derei cayie kropuo liro kekra die nunu rei sa se kezashütuo, nko donu mhanu huomia Tenyidie sikemomia huo bakecü shie u bu rei silieketuo la. Mu a liro pfhünuomia puo la sa. Pfhünuomia liro kekra die puo se ba zü u nei seya si, ketho mbe shi. Nieko, a thechü kekreira rei puate derei huomia Syria te mo ki shi thiedzütho, u ramia pfhünuomia puo Britishko teiki, puo ro kekra die pu nyü seya si, pfhünuo hauha liro. Derei miapuorei kekra die nunu puo rüchüya mo si, süla puo puo cha mezhie baya. Sitha ru khudu puo puoe si phro ba si. Phenu. Si phro tha ru kekramia British officer puoe tuokhor. Sidi nu kekra die nunu, "Good morning, my friend. What are you doing?" isi, isi. Süla themia puo nei thora kekra die puliekevi chance ngulie zhü sü. Sisü puoe, "Suppose," isi sü. Suppose. Süla kekra die ba sü zorei Tenyidie, Tenyimia kekra dieu zotuo. Verse hayo ha, it's a passing verse. Rükra mota liekevi verse puo. Mu nieko mia kekra zo shierei hauha phrükecü zo shierei le vor mo micie. Derei hanu mhaca se, mu nko kehoupuo la, mhaca kemeyie se ngulieya nhie kecü le. Therietho liro David served. David-e lietho chü. David-e mia lie chü. Lietho. David-e kedimia puo. David-e di. Isilie vi zo. Puoe terhü nu mia vimia puo. David-e penyülie, isilie vi zo. David conquered, isilie vi. David ruled, isilie vi. David-e capimia puo. David judged, isilie vi. David-e capi chü. De isi mo. David served. Puoe kekhothomia, kezhathomia, Ketholeshü Keweu nu, mu Israelmia dze nu, cie ketso zo shierei, David-e kekhotho. Derei puo dze Ketholeshü, puo dze pukecü David served. Mu lietho chükecü hauha, lietho chükecü hauha nko Nagamia donu mia lie chükecü, uthuo u bie kerünuoshü di service chükecü hauha, nko hauha recapture chü lalie morosuo bi keba teipuo nu lhou ba. Mu hauha service, idea of service hauha, nkoe hauha pfhü lalie mu se lalie kemo shie, rünuolie di nu, huonuo serve chükecü hauha se lalie kemo shie, nko mha kekra nu kekrü talie vi ba mu kekrüta di ba. Mu this idea of service is an idea that Christianity has given to the world. Cie ketso zo shierei, nko minister isiya, India nu zo shierei, mu prime minister isiya. Die hauha, prime minister hauha, supuo kinunu, kirapuo nunu ngulie ga Indiamia, Britishmia kinunu ngulie. Britishmia kirapuo nu ngulie ga, Britishmia Bible nunu ngulie. Mu prime minister hauha, minister kecü puoca hauha kedipuo ga, Frenchmia die nu la vo, sidi Frenchmia die nunu Latinmia die nu mehoshü shie puoca hauha liro servant. Minister literally means servant. Prime minister, prime servant. Chief minister, chief servant. Minister, servant. Pastorko zo shierei minister isiya, servant, liethomia. Mu public nu zo shierei, private nu zo shierei, krüta chükethota zo shie service. Indian Administrative Service. Kirapuo nunu ngulie, Britishko kinunu ngulie, Indian Civil Service. Britishko kirapuo nu ngulie, Bible nunu ngulie, service. Kezhathoko te, service. Indian Police Service, Indian Foreign Service, Indian Forest Service, Indian Postal Service, service. Idea hauha recapture chü morosuo ba. Government servants. Mu David dze pukecü hauha nu, David served. And so this morning I want to challenge all of you in the name of Jesus Christ, the one who said of himself, "The Son of Man did not come into this world to be served, but to serve." Jisue puo thuo puo dze pukecü isi. Themia Nuoue kijü hanu tsurkecü, mia bu puo lie chüketuo la mo, derei puoe mia lie chüketuo la tsur. So I want to challenge you, young man, young woman, in the name of the servant king, commit yourself to service. Like David, David served. Kenieu, David served the purpose of God. David-e Kepenuopfü medo ze di, you see. He served the purpose of God. Lietho chükecü hauha, morei u tho kehoupuo nu zo shie chükecüu liro, nko mha kekrei puo recapture, pfhü lalie, ngu lalie morosuokecüu liro, serving the purpose of God. Nko liro Niepuu lie chüyakecümia liro pastormia, morei evangelist, u kemhiemia, morei pastor tsiedo vorkeba ko kemhieko rübei Niepuu lie chüyakecü zo nhie kecü leya. Sidi nu, mu süla nu, kijü nu, politics nu lievi, government nu lievi, business nu lievi, hanu mhacha zoko liro Niepuu lie, Niepuu medo ze morei vi nhie kecü nu letaya. De hauha si mo. David-e full time ministry nu ba mo, puoe missionary mo. David was a poet. Geizo yakecü puo. Tsaliko kekra die David-e thu. Puoe tsali kechümia puo. But as a poet, he served the purpose of God. As a singer, he served the purpose of God. As a warrior, he served the purpose of God. As a judge, he served the purpose of God. As an administrator, he served the purpose of God. As a king, he served the purpose of God. David served the purpose of God. Mu nko hauha, idea hauha, recapture chü lalie morosuo bi ba. Mu hauha recapture chülie mota shie, kehoukoe, kehouki nue, mu kehoukiko zo tsü vi se balie vi. Mu nko rei kehouki nu zo tsü vi se balie vi. De chazou tse tsa batatuo. Mu kijü nu modern civilized world bahou shierei Western civilized world, modern world hauha parkecü hauha liro, thedze kesimia pukecü, historianmia pukecü liro, it was the idea of calling. Calling, Kepenuopfü mia puo puokecü, kiekecü hauha sikelieu nunu. Ha mhodzü liro, mia zo shierei, kehou zo shierei, teicie kekra la liro, priestko, monksko, missionaryko, full time ministry, pastorko rübei, Niepuue uko kie nhie, mu uko rübei Niepuu lietho chükecü, Niepuu medo zekecü, hako rübei nhie kecüu le vor. Derei teicie 500 mese voketa ki, Christianmia mhapuo recapture chü laliekecüu liro, the idea of calling. Niepuue mia puopuo kecü kiekecü, mia pete kie bakecü, mu kielie nu du ketsepie kijü nu shükecü hauha. Mu hauha ukoe sikelie ki, uthuo u khapie Niepuu tsüshü mu Niepuue mia pete kiepie missionary chü, pastor, full time lietho nu mo di nu, u ketsepie kijü nu shüshü. Sidi nu u calling, called to serve the purpose of God in business, in administration, in public service, in politics, in social work. Sidi nu as scientists, as educators, called to serve the purpose of God. Sidi nu pata, kijü nu pata, si mu kijüue, u tho, kijü nu u tho vi parta, u hie chü di nu. U khatsipie, a ho chükeba hauha, business chükeba hauha liro, Kepenuopfü medo la, Kepenuopfü mharhü medzi di nu, to serve the purpose of God. I will be the best businessman. I will be the most successful farmer to the glory of God. Mu die puo meyie se zhü liro coram Deo, Latinmia die nu. Before the face of God, coram Deo, before the face of God. Kepenuopfü zie mhodzü nunu a mhatho kehoupuo zo shierei. Before the face of God, to the glory of God, Kepenuopfü zayie la. Kenanyü, Jisu, Jisu, Kepenuopfü, Kepenuopfü, religious, religious si zhü mo. But as a farmer, before the face of God. As a servant, kituo puo chü, before the face of God. Businessman, before the face of God. Mu cie ketso zo shierei, we zo shierei, mu nuoko zo shierei kese a ta mecie zo. A zo shierei mia business nu zo shierei successful keyie rei keyie zhü mia ze kese a te. Teicie huo voketa ki Britishmia puo, puo ro House of Lords nu zo shierei member puo, Lord, puo za rei Lord isi. Self-made billionaire. Puo krü, puo pfutsanuo ki nunu mha ngulie di nu mha nei kecümia puo mo. De puo thuo mhachü di nu kralie. Mu puoe die pukecü puo nu a rei vo rünyü. Mu puo income liro, billionaire. Puo income liro, tsüteiki liro, teicie puo nu 660 million pounds. Sü kemerie te. Million puo sü pounds, 1 million pound is 10 crore. Crore 10. Teicie puo nu puo income 660. 646 million pounds. De puo pukecü liro, God called me to be a businessman. Niepuue a bu nu business chüketuo la kie. Mu a business chükecüu liro, puo zayie la, puo mhatho la, mu puo kijüu serve chüketuo la. Kijüu lietho la. Mu sidi nu nko zo shierei, mha kezha nu zo shierei, mha kecü nu zo shierei, mha kehoupuo nu zo shierei, Niepuu lie chüketuo la pa morosuokecü. Mehoshüta sie ketholeshü keweu nu mu kesau nu zo shierei, mia vimiako, heroes and heroines of the Bible, mia pete khre zo shierei lay people. Secular, nko teiu nu ta sie secular people doing secular jobs. Abraham zo shierei, sizo puo zo, businessman, mha kenei se mia puo. David, kedimia puo. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, supuo, uko liro Babylonian Administrative Service. Joseph, Egyptian Administrative Service. Paul, philosopher. Peter, fisherman. Jesus, carpenter. Amos, farmer. Isi zo. Full-time ministry themia mo. Moses, liberator. Nehemiah, reformer, social worker, governor. Esther, beauty queen. Ruth, farmer. Mu Kepenuopfü mia puopuo kecü, uthuo u station, kekra die nu liro, station of life. Tsü nunu u se nyüya. Mu Kepenuopfü kijü nu mha puo chüketuo ba zü shie kedipuo la shi si mo. Kepenuopfü medo si tsolie kenjü kecü la. Derei, whenever God had something important to do in this world, he always used human beings. Kepenuopfü kijü nu mha puo chüta di puo mharhü bakecü sie. Mu bakecü teiki puoe themia se siya. Themia se si zo, puoe tei mu kijü chüshü. De kijü mehoketuo la, miapuorei ba kemo puoe themia chüshü, Adam mu Eve unie chüshü. Kijüu kekrüta, kijüu chü pevi lashüketuo la supuo kielie, Noa kie, Abraham kie. Judamiako Egyptianmia die chü bata. Sidi nu ukoe Kepenuopfü ki kra. Sükecü ki Kepenuopfü ki, kikecü puo pu ga tuo kepra nu. Ae a themiako kemezhie keba a ngu bate. Uko kekrae khor a nyü tsote. A thuo ker di uko kelashütuo. I have seen the misery of my people. I have heard the cries of my people. I am coming down to help them. Isi. I am coming down, a kerzhie, uko kelashüta di. Süsie puoe kedipuo pu a, Moses, come, you are the answer. Mosa, a n ketse sütuo, a kerzhie, Mosa. Hi Mosae uko süphra par Egypt nunu. De ukoe Kanan nu leliekecü mhodzü Mosae siata. Uko krüta ba mota, Kepenuopfü supuo kie ga, Joshua. Joshua, you are the answer. Mosa zo shie Kepenuopfü a kimhie di chülieta, no kimhie di a seta, a die pu rei lie si mo. Joshua zo shie puo nou kecü kemiecie. Kekreilamonyü Kepenuopfü Joshua leshü thuthe 1 nu zo shierei, va 5, 6 Joshua ki pu la mu pukecü liro, Joshua, be strong and courageous. No kuoliecie, mu thepfuliecie, isi. Be strong and courageous. Be strong and courageous, isi. Gideon zo shierei, Kepenuopfü Gideon kiekecü kemhie. Puo ki vor di, puo se di nu, Judamia society reform chüta di puo kiekecü ki, Gideon-e kedipuo pu a, Kepenuopfü no kimhie di a selieta. Israelmia tribeko donu a tribe-u kecütho. Hieko tribe nu a khel kecütho. A khel nu a kikru kecütho. A kikru nu a kecütho. No kimhie di a selieta? Kepenuopfü Gideon ki, O mighty warrior, isi. Mu no rei tsiedo si balie vi. Kepenuopfü kimhie di a selieta, Kepenuopfü kimhie di a selieta, Niepuu n selietuo. For his purpose. God wants to use you for his purpose. Mu nko mhapuo le lashü morosuo, mu pele tsa pfü ba morosuokecüu liro, noe supuo shi, kikru kikecü puo nunu shi, rüna kiu nunu vor ba shi, n tha kirapuo ba shi, n education mha kehoupuo zo shie, you are there. Right here, by God's plan. And God has a plan and purpose for you. Tsiedo zo shie nko krütau phrütuo se puo Jeremiah nunu. Hienie kerüchü mo, de puo puotou sekecü puo phrüshü. I know the plans I have for you. A n la nu mharhükebako a si ba. Plans to prosper you. N bu krolieketuo la, not to harm you. Plans to give you a hope and a future. Kemerü pie n tsü, n siedze puo pie n tsüshüketuo la, a n la mharhüpie ba. Walk into the plan and purpose of God. Niepuu n thuo n khatsipie Niepuu tsüshüliecie. Mu hauha n kiekecü teiki, hau la nu di kenanyü seta, kehouki nu rübei rüve bata. Missionary, full time missionary morei theology phrüta, a tsü a pu a mo, sirei lievi zo. But God wants a surrendered life in every area of life. David served the purpose of God. Mu seu, puo thelau, in his generation, you see. Puo thuo puo teiki, puo thuo puo tei tuoki puoe, puo phou, puo generation, puo phou teiki puoe Niepuu lie chü. Mu themia lie chü, Niepuu medo ze di. Mu nko, u thuo u teiki, u thuo u generation u teiu nu chüshü morosuo. U krünuo, u pfutsanuoko vi se vor nhie. Morei vi tsolie mo nhie. Uko chü tsolie mote nhie. U rüna vi se, u history vi se balie vi, u tribe vi se, mo suo se vor shi. Our forebears may have served the purpose of God or they may have failed to serve the purpose of God in their generation. Mu u sietsa, u nuonuoko, u tsunuoko zo shierei, u thuo u teiki, u phou teiki, they will serve or they will fail to serve the purpose of God. Derei nko zo tsüwe, kehoupuo zo shierei. Mu window hayo ha kecüto zo, kecü kie zo. Generational window hauha le mo a zü nu, phichütaya. We phichü moluo, de nhicu mote. Mu kekuo tsa mhataya, mu dzü mhataya. Mu süla nu, serve the purpose of God in your generation. Rünau lalie vi, u tribe lalie vi, Nagamia seyieu lalie vi, kijüu lalie vi. Mu nha pushü Kepenuopfü themia se siya. De themia rübei se siya mo puoe khriesarümia seya. Pete khrie hero mu heroinesko Ketholeshü nu pete khrie khriesarümia. David zo shierei Kepenuopfü puo kiekecü ki khriesamia yo zo. Joseph zo shierei khriesamia yo puo. Ruth rümiapfü puo. Esther rümiapfü puo. Mary rümiapfü puo. Paul khriesamia puo. Peter khriesamia puo. Ezekiel khriesamia. Jisu khriesamia puo. Teicie 33, 33. Ba zo ki, at 33, a ki nhicu seko ba. At 33, Jesus hung on the cross and said, "It is finished." A chüwate, a tho. In his generation. Mu süla, tsiedo, nko kehoupuorei challenge chü lashüya. Uthuo u khapie Niepuu tsüshü. u khatsi pie Niepuu tsüshü di, serve. Niepuu lie chü, mu kijüu, mu themia lie chü, kecü hauha pie kemeyieu chülie. The purpose of God, Niepuu medo, pfhü di nu, n kekieu nu tuoshülie, in your generation, n thuo n teiki, mu n phou teiki, lhoushükelie chücie. Niepuu bu japie, nko kehoupuorei tsüshükelie chücie. Nuo pezie. Kepethau, no n tei n zha ngu sekeba donu shierei, u Angamimia kephrünuo krotho khrie mu ngumezhie di vor hieko petha pevi seshükecü la n pezie. Thank you so much for bringing to us the beautiful message of God, for inciting in us the idea of servitude, to serve the purpose of God. Vorketuo teiko nu zo shierei, n bu vi shürho di u themia la cha mu mehimelo, tseu siro u themia pethazhü zocie zhü n ki chashüya, Kepenuopfü bu japie n tsüshükelieu chülie thenyü. Kehoupuorei program nu u za ba di vor u mese nu chü phrekeshü la, nieko pete pezie, Ukepenuopfü bu japie nieko tsü phreshü thenyü. Uko thie ler di kehoukelie kemhie di la pa zo shierei, Ukepenuopfü thejau bu uko pete gei bakelie chülie thenyü.